Ministériu Obras Públikas sei rekruta tan pesoál enjeñeiru tolu hodi destaka iha Ataúru. Vise-Ministru ba Infraestrutura hato'o kestaun ne'e hodi responde ba pedidu husi Prezidente Autoridade Ataúru nian, kona-ba atu aumenta tan enjeñeiru iha Ataúru, hodi bele kontrola projetu sira ne'ebé la'o hela, tanba enjeñeiru ida ne'ebé daudaun ne'e Ministériu Obras Públikas koloka haruka ba Ataúru, labele kobre hotu área Ataúru laran tomak. Vise-Ministru ba Infraestrutura hato'o deklarasaun ne'e hafoin halo enkontru ho kompañia lokál sira iha Ataúru. Ataúru memang kolega destakadu sira la iha, seidauk iha. Tanba ne'e maka ita provizóriu ita fó rua mai iha munisípiu Ataúru, kada semana rua. Semana rua ita fó sira servisu iha ne'e, depois semana rua sira fila fali, depois semana rua ita mai fali. Maibé ba oin, ami haree tiha ona katak ba oin, oinsá maka ami halo rekrutamentu ba destakadu sira para atu bele sira bele destaka iha Ataúru, depois sira bele haree projetu sira ne'ebé maka iha munisípiu Ataúru. Iha tempu badak. Na'in hira ne'e maka ha'u labele hatete na'in hira, maibé konforme diresaun, ami-nia diresaun. Se iha konstrusaun la iha, ami rekruta konstrusaun, se la iha manutensaun nian, ami bele rekruta manutensaun. Ne'ebé ita rekruta tuir diresaun ne'ebé maka iha. Agora ami iha na'in rua, iha ne'e. Mas se presiza tan na'in tolu ou na'in haat ida para depois atu destaka tan mai ne'e para nune'e sira bele halo supervizaun ba projetu sira ne'ebé maka iha Ataúru. Iha biban ne'e, Prezidente Autoridade Ataúru fó agradesimentu ba Governu Sentrál tanba bele fó ona atensaun ba área infraestrutura iha Ataúru, liuhusi hadi'a estrada hodi bele fasilita komunidade sira halo movimentu. Ami esperansa tanba Ataúru ne'e rai ki'ikoan hela, ita iha populasaun mós uitoan de'it, ita mai husi fontes orsamentu PNDS, bele rezolve problema báziku, komunidade nia bee, infraestrutura báziku. Ita mós iha PEDA, no agora ita iha PDF, ho prezensa Sua Exelénsia ne'e bele haree balu, ba oin bele rezolve. Depois ita mudansa ba iha estatutu administrasaun munisipál ba autoridade, ita iha difikuldade barak liga ba infraestrutura bázika. Estrada rurál, ne'ebé agora la'o, ne'ebé seidauk asesu hotu ba iha aldeia sira, no mós kondisaun ba iha suku sira, liuliu Makadade, ba iha Makili, ita kondisaun ne'ebé di'ak uitoan ona, maibé ba Makadade, ita liga ba iha aldeia sira, ita foin hahú, maibé seidauk kobre ba iha aldeia sira. Daudaun ne'e kompañia lokál ne'ebé eziste iha Ataúru hamutuk ualu, husi númeru ne'e kompañia lokál neen husi rai-na'in Ataúru no rua husi Dili. Abraão Amaral, GMN.